Tallinna uudised teevad kokkuvõtte 31. augusti tähtsamatest teemadest. Septembri algusest on linnaelanikele avatud mitmed abimeetmed. Küsida saab ranitsa toetust, esimese haiguspäeva hüvitamist ja lasteaia kohamaksu vabastust. Kui näiteks perel kaks last käivad lasteaias, nagu siis pere peab maksma ainult ühe lapse eest. Kaks aastat tagasi otsustati, et Rahvarinde muuseum kolib lauluväljakule. Nüüd saigi valmis lauluväljaku külastuskeskus. Ideest avamiseni nii lühikese aja jooksul ei ole vist Tallinna linnas küll väga pikki aastakümneid mitte midagi juhtunud. Täna toimus Riigikogus presidendi valimise teine voor, kus jätkuvalt oli vaja Alar Karisel saada 68 Riigikogu liikme poolt hääl. Saadud häälte kokkulugemisel ilmnes, et teisel katsel sai president Karis juba 72 poolt häält. Eesti sai täna uue presidendi. Lõpuks sai president Karis Riigikogu 80 võimalikust häälest 72 häält kätte. Mis tunded teda valdasid aga rõdul istudes? Nagu on aru saadavalt selle rutiiniga harjub, siis võibolla see ärevuse momenti nii suurt enam ei olnud. No EKRE omalt poolt tegi ka väikese sellise apsaka, et ei saanud teid kohe ära valida. No jah, aga see on parlamentaalne riik. See on mängu ilu. No kui te nii ütlete, jah. Öelge teie mulle, millise presidendi Eesti sai? Sai Alar Karise sellest hetkest, kui mind inaugureeritakse. Aga kes on Alar Karis? Inimesed ei tea võibolla veel nii hästi. Noh, seda ise kirjeldada on väga keeruline. Ma arvan, et isegi selle kahe nädala jooksul on võib-olla piisavalt aega, et aru saada, mis on minu väärtushinnangud, millised on minu põhimõtted, lausumised. Nii et eks nad siis panevad selle presidendi kokku ja vaatame, kas siis päris elu kaks kokku läheb. Kui palju te pidite eile koalitsiooniga vaeva nägema, et veenda oppositsiooni täna siis ära Karise poolt hääletama? Me helistasime küll ja küsisime, et mis see mure on. Mis mure on, et ei saa Alar Karise poolt häält anda. Aga ega otsest vastust ei saanud. Tundus, et inimestel on vaja veel korraks Alar Karisega suhelda. Sotsid tegid kohtumise ja ju siis see kohtumine veenis neid. No koalitsioon on kindlasti põhjalikult läbi uurinud, kes on Alar Karis. Millise presidendi Eesti sai just äsja? Eesti sai hea presidendi. Tegemist on tasakaaluka inimesega, tegemist on väga intelligentse inimesega ja väärika inimesega, nii et ma usun, et temast saab Eestile väga hea presidendi. Rahva arvamus oli aga kahetine. Meeldib teile Alar Karis? Nii palju kui teda näinud, kuulnud ja lugenud, siis tundub tore. No teile igal juhul meeldib ja soovite õnne talle? Kindlasti. Palju õnne Alar Karis. Võiks olla värvikam tulemus. Aga Alar Karis ei ole siis värvikas kuju? No seda saame näha. Võib-olla minu arvamus on ekslik. Aga teie arvate, et Eesti ei saanud praegu head presidenti? Kindlasti oleks olnud paremaid valikuid. Karis rõhutas pressikonverentsil, et temas saab president, kes püüab suhelda kõikide poliitiliste jõududega ja leida see läbi viise, et Eesti areneks edasi. Samuti lubas ta lõhenenud Eesti taas kokku liita. Septembri alguses saavad linnaelanikud hakata taotlema taas mitmeid toetusi. Võimalik on taotleda ranitsa toetust, lasteaia koha hüvitist ja esimese haiguspäeva hüvitise saamist. Alates pere teisest lapsest on nüüd Tallinnas lasteaia koht perele tasuta. Kui näiteks perel kaks last käivad lasteaias, nagu siis pere peab maksma ainult ühe lapse eest. Ehk see tähendab seda, et aastas on siis see sääst üle 800 eurot. Lisaks hakkab septembris Tallinna elanikele kehtima taas esimese haiguspäeva hüvitis, et soodustada töölt koju jäämist esimeste haigusnähtude puhul. Ja selleks on universaaltoetus 30 eurot esimese haiguslehe päeva eest. Sel aastal saavad traditsioonilist ranitsatoetus ka esimesse klassi minevate lastevanemad. Avaldusi toetuse saamiseks saab hakata esitama alates 3. septembri nädalas taotlen.tallinn.ee keskkonnas. Vanasti oli kahes osas 160 eurot enne õppeaasta algust ja 160 eurot juunikuust. Alates siis sellest aastast alates saavad lapsevanemad ranitsatoetust ühe summana, milleks on 320 eurot. Nüüd jätkame stuudios juttu linnapea Mihhail Kõlvartiga. Tere õhtust! Tere õhtust! Tallinna uus abipakett muudab ranitsa toetuse korda ja muudab lasteaedade kohatasu maksmise paljude perede jaoks oluliselt kergemaks. Miks sellised muudatused just praegu vajalikud on ja kui paljusid peresid need aitavad?
Tegelikult juba esimese pandeemia laine ajal meil tekis arusaam, kuidas inimesi tuleb aidata. Ja tänaseks me saame rääkida juba toetuste struktuurist. Ja ma arvan, et praegu ei oleks vaja oodata kriisi süvenemist. Juba eelmisel aastal olid rakendatud soodustused lasteaias, olid vabastatud kohatasust HEV-lapsed. Täna me otsustasime, et peavad olema vabastatud ka kõik lapsed peres, kus käivad lasteaias mitu last, alates teisest lapsest. Võib-olla see vanem on natuke keeruline, tegelikult on kõik väga lihtne. Alates teisest lapsest on kohatasust laps vabastatud, kui lapsed käivad munitsipaal lasteaias. Samas kui laps käib eralasteaias, siis ta saab ka toetust selle munitsipaal kohatasu mahus. Samamoodi ka rannitsa toetus, et palju aastaid meil oli selline süsteem, et seda toetust jagati kaheks esimene osa 1. septembril ja siis teine ainult poole aasta pärast. No, tegelikult seda raha oleks vaja kohe õppeaasta alguses ja me osustasime, et paneme summad kokku ja maksame välja ühe summana. Ka linna abipakett sisaldab veel kahte ajutist toetust. Esimese haiguspäeva kompensatsiooni ja vanalinna ettevõtjate üürisoodustust. Miks need olulised on? Kevadel me nägime, et see initsiatiiv oli positiivselt vastu võetud ja tõepoolest väga palju tallinlasi pöördusid meie poole selle kompensatsiooni saamiseks. Ja see tähendab, et inimesed olid rohkem motiveeritud viibida kodus, kui hakkasid tekima haigustunnused ja no, see on üks väga tähtis reegel pandeemia olukorras, et tuleb püsida kodus. Me näeme, et vanalinnas asjad kahjuks hästi ei lähe, turiste ei ole ja lähiajal nad ei tule. Me peame meie ettevõtjad toetada ja otsustasime, et me pikendame toetusmeetmed, mis on orienteeritud eelkõige kohvikutele ja restoranidele, ehk siis ruumides oleks soodustus 80% ja terassid sõltumata siis linnaosast, et see ei ole ainult vanalinnale mõeldud, oleksid 100%-liselt tasuta aasta lõpuni. Ka ma väga tänan teid selgituste eest ja soovin teile ilusat õhtu jätku. Aitäh! Ja nüüd jätkame teistel teemadel. Lauluväljaku külastuskeskus on tänasest avatud kõigile huvilistele. Keskus jutustab nii laulupidude traditsiooni, lauluväljaku enda kui ka laulva revolutsiooni lugu. Täna said huvilised lauluväljaku külastuskeskusse avamise puhul tasuta. Siiski tegi ajaloolane Küllo Arjakas sümboolse esimese piletiostu. Me ostsime perepilet. Esmamuljed olid külastajatel head. Väga põnev on ikka vaadata. Kuna olen ka ise osalenud, siis seda enam on huvitav. Just praegu imetlesin seda, et kui ma mingit ekraanil panin käima, siis kui ma olen selle kõlari all, siis ainult mina kuulen ja keegi teine ei kuule mitte midagi. Päris tore koht siin. Ja kuna ma olen ise natukene aidanud seda teha, teatri- ja muusikamuuseumis ma töötan ja palju fotosid sai otsitud ja meie esemeid on siin väljas, siis ainult rõõm, et laulupidude väljapanek on siin olemas. Ta ikka kannab ju ülevaate nendest laulupidus, mis on siin toimunud ja ülevaate ka just nimelt laulukaare ehituses selles mõttes, et see ongi selline esmane info, mida saab kätte, et kellel huvi saab kindlasti uurida juba märkse sügavamalt. Idee tuua Rahvarinde muuseum üle lauluväljakule tekis Aivar Riisalul 2 aastat tagasi. Ideest avamiseni nii lühikese aja jooksul ei ole vist Tallinna linnas küll väga pikki aastakümneid mitte midagi juhtunud. Nagu ka teostajad ütlesid, et tegelikult ideest teostuseni jõudmine oli nagu võidu ajamine, aga me tahtsime jõuda 30. taasiseseisvumise aastapäevaks nagu Tallinna kingituse Eesti rahvale valmis ja saime sellega hakkama. Ma olen ääretult õnnelik, et see nii on läinud. Külastuskeskus on avatud kolmapäevast pühapäevani kella 11:00–6:00 õhtul. Täispilet maksab 8 ja perepilet 18 eurot.
Kooli alguseks saadi valmis Lilleküla gümnaasiumi jalgpallistaadioni uuendamisega. 125 000 eest paigutati kunstmuru, väravad ja uued pingid. Lilleküla gümnaasium on üks kümnest Tallinna koolist, mille staadion on koolivälisel ajal avatud kõigile. Suvel sai kasutada peamiselt korv- ja võrkpalliplatsi, sest jalgpalliplatsil vahetati muru. Aga nüüd on jalgpallihuvilised taas tuttava väljaku üles leidnud. Kuidas selle peal treenida on? Päris hea on. Eelmine staadion, mille oli sõike hästi kõva, aga nüüd on lõpuks hea. Selle kunstkatte mõte on selles, et on hästi vetruv, see on jalgadele hea ja pall ei veere nii nagu kõval pinnasel. Ta imiteerib just kui päris muru, et lastel oleks hea ja turvaline siin mängida. Vaieldamatu lemmik on siiski jalgpall, et suurem osa poistest tegeleb siiski jalgpalliga, kuid meie koolis on väga populaarne ka võrkpall. Eile õhtul ma läksin koolist ära poole üheksa paiku ja siis jalgpalliväljakul oli umbes 50 last. Tallinna koolide koha pealt on meie koolis väga hea sportimistingimus. Meil on väga suur võimla, staadion, jalgpall, võrkpall, korvpall, joosta, hüpata, kõike saab teha. Sel suvel avati esimest korda koolide staadionid linnarahvale, et korona ajal saaks igaüks end õues turgutada. Saadud kogemus ärgitab asjaga jätkama. Ma arvan, et praegu me võime selle projektiga edasi liikuda ja pakkuda ikka linna rahvale näiteks ka sügisel kooli staadionitel vaba ja veetmist, näiteks nädalavahetustel või siis õhtusel ajal. Läbirääkimised koolidega meil käivad ja ma arvan, et see on positiivne. Lähipäevad vihma ei too ja saame veel nautida ilusat suveilma. Vaatame üle lähipäevade ilmaprognoosi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 9-12 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhusooja on 14-16 graadi. Neljapäeva öösel on enamasti selge kui ilm. Õhutemperatuur on 7-10 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ning sooja on 13-14 graadi. Reede öösel on pilves selgimistega ja sajab vähest vihma. Õhutemperatuur on 9-12 graadi. Päeval pilvisus hõreneb ja ilm on peamiselt sajuta. Sooja on oodata 12-14 graadi. Sellised saidki augustikuu viimased Tallinna uudised. Uute teemadega oleme teie ees taas homme. Kaunist õhtu jätku!